Gwyn Roberts dwi, a fi di prif weithredwr Galeri Caernarfon. Mae o'n fusnes eangfrydig iawn. Da ni'n gwneud sawl peth i gwir. Da ni'n gweithio hefo adeiladau, da ni'n datblygu eiddo, da ni'n gweithio trwy'r celfyddydau a'r diwydiannau creadigol, da ni'n rhedeg bar, caffi, cinema. Mae yna sawl peth da ni'n gwneud hefo'r gymuned o ran datblygu prosiectau ac efo ysgolion o ran cyrraedd yr ochr addysgiadol. Wel, beth sy'n unigryw am busnes ni ydy bod o'n un peth yn gweithredu trwy'r iaith Gymraeg. Da ni'n un o'r ardaloedd Cymreicia yng Nghymru yma. Dwi'n meddwl bod o'n bwysicach byth rwan bod yna fwy o fusnesu cymdeithasol yn gweithredu. Gweithredu mewn ffordd mwy caredig sydd yn agosach at y bobl ac sydd yn gweithio ar ran pobl a cymunedau yn hytrach nag ar ran cyfalaf sydd ddim hefo unrhyw fath o ymdeimlad tuag at yr cymunedau yma.